Ya, set pertama antara Duria Lele Fitimoi melawan Lahagu Mandehe Utara. Iya. Manajer dari Nias Utara, Syekh Wolo Halawa. Bagaimana, Stan? Ya möna zi möna, ya kala zi kala. Ya, masuk. Masuk semua udah. Biasa, biasa, biasa. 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 Biasa, biasa, biasa. Mau ka ya? Bagaimana, Sultan? Alamada, alamada, pergi bayar dah. Alamada, pergi bayar dah. Pergi bayar dah. Tolo tu. Tolo. Voli, voli. Ya, taruhan semakin meningkat. Lepas, Bang. Ya, body shot. Semangat, semangat. Set pertama dimenangkan oleh Lahagu Mandehe Utara.